Webare kuba okiriho, hoona twine Barya Hardware ha program Reeba Ohindukire. Ka tweyongyereyo n'Omwami Kwihura Nkuba. Nashusha ki? Na, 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 ha, nonda kureeba ki? Eh? Aine amiibo, aine ebisya bya Kasingo, aine ebikoba bya Kacwenyangye. Eh, ni burungi butoonye. Naakukira okwiragura. Hati ogwo hariho ebintu ebi abantu barikukora kuba kwenda ku kuhangura emitima ya bagyenzi baabo. Iwe okakora bukodyo ki kugira ngu waamutunga yaakwikiriza waamureeta na kunuya? Yaanyikiriza shi nkaanye atakunyikiriza n'oha? Iwe ku okundeeba n'obu burungi bwangye n'aga magyezi gangye, hoona we ogu omwishiki atakwikiriza akeehurira nka we naaba naayenda ki? Ekyo nakyo nkaanye nibakimbuuza ngu yanyikiriza, wanyikiriza si kumuhangura, kumuhangura si ngaba nindwana orutaro, nkamubugana Kuhangura omutima gwe kugira ngu yaakukunda yaikiriza kuba omukazi waawe. Nkaanye ningutwara niinyenda kugutahi. Omutima gwe agwine n'omutima Manya buri omwe n'owokubugana atakukukunda. Kwonka ogwo owakukunda. Yatakunkunda atakurreera. Ogwo owakukunda nikiba nikimanyisa ngu ka ka iwe iwe ekyakureeteire waaba niwe wakunda n'enki? Nkugambire, obu naabaire ndi Manchester, ndi Bungyereza ndi Kaihura Nkuba, nkukurira ekibiina kya Action on Earth, African Task Force, tihariho mwishiki ou naabaire niinyenda kushwera nainga nyenda kutwara akanga. Ahabw'enki? Ahabw'okuba bakaba nibaronda omushaija nkaanye. Omushaija ou baabaire nibenda niwe nyowe. Mbwenu hati akaba naayenda. Hati iwe omukazi ou waabaire nooyenda we akaba Niwe ogwo ou naashusha ki? naatungire. Ahabw'okuba nkaba nyine baingi abaabaire basiiba nibarira, nibahandiika, nibootereza, nibaguruka ahaiguru. Hakaba hariho abaabaire bazina, hariho abaabaire bakora bakora beevuga, hariho abaabaire bagira ki, b'okwenda omushaija nkaanye. Nkaba ntari tindi mushaija w'okuzaana. Nahabwekyo nyowe tindagyenzire ngu ninza kubeihabeiha omukazi. Aa kandi omukazi ou naashwire nawe otakaagira ngu n'omukazi w'okuzaanazaana. Aa. Mukaza omu kereziya mwagaitwa mwakora ki ebyo? Tukaza nkahi? Omu kereziya? Omu kereziya si kwenda ki? Ekereziya si niyo yaamuzaire? Nyowe naayebuganira omukazi wangye, naaza naayenda kumweshwerera, nyina yaikiriza na ishe, reero naamutwara naamworeka omu kereziya nainga omu mwahure, omwahure si ku yaamukurata nyekiro? Ha! Reero mbwenu iwe reka omwishiki we niiwe waahebya. Reero izooba ngu ninza omu kereziya kwenda ki? Ngaaha! Omu kereziya tindagiiremu. Tindagiiremu. Ahabw'eki beitu ahabw'eki wambuuza ekereziya otambuuza muzigiti? Nainga otambuuza otambuuza owa Buda? Nainga ahabw'eki N'okugira ngu otambuuza. niimanya ngu okashomera omu kereziya orikukura nk'oku waawangambiire so naateekateeka ngu Kandi ka omusingi naakugire gwawe. nti ekereziya ekambinga, tikwo naakugira? Nainga Kwonka shi tiwaahurira? hoona shi ekakubingira kimwe mpaka kugira ngu Kasi tokuruga aha kumbinga kushabira? hariho okubinga okagaruka. Ku baabambingire, reero reero ngarukeyo. Obwo si Mbwenu. nka ni obwo si nka nka nimbeeguya ki? Hati mbwenu iwe tihariho eizooba nk'erya Sande nainga Orwakataano obu ogira oti reka nze omu kanisa nainga omu kereziya nainga omu muzigiti nainga ki? Baanyeta kugambiramu. Nkagyenda owa nanka ogwo omukazi ogwo ou naahererukire Namutebi. Akanyeta naagambira abantu bakaba bari aho ekikunganya kyabo, naatsiga baateera engoma, baateera enduuru, baagira ki. Ku bakunyeta ngu ija ogambire aha otwegyese, ningyenda nimbeegyesa. Kwonka Iwe ekindi. kwonka tokuzayo kugira ngu oine eki orikwenda bakukorere omu mind yaawe. Nka kiki? Buuza Nk'okukuhuumuriza, ekibuuzo. Buuza nk'okukugarura ekibuuzo. omu maisho ga Mukama, kukugarura Omu omu maisho ga mbabazi. Mukama, kungarura omu maisho ga Mukama kukora ki omu maisho ga Mukama? Mukama arahe ogwo obakungarizaho, nkamukora ki ekyo kugira ngu bangarure omu maisho ge? Mukama yaaba nayenda namanya ahi ndi, address yangye nagimanya ninga ahi banzaariire nahamanya. Iwe tiwaija ombuurize ati notuura nkahi? Nyowe shi ndi Mukama? Kasha ati iwe ahi wahamanyire ori omuntu reero kashwa na Ruhanga. Ruhanga ku araabe naayenda naaza kwija owangye, ku araabe aine aine esimu naaza kunteerera, kwonka nyowe tinkuza kugyenda ngu nimpuzahuza kuza kuronda Mukama ahu ari. Nyowe Kwonka shi iwe sinimushangayo. noogira ngu omuti n'enyonyi ekirikwimuka kuronda kigyenzi kyakyo ni kiiha? Omuti n'enyonyi ekikwimuka kuronda kigyenzi kyakyo, hati shi nyowe omuti ekyo kiine Iwe kigaite ori hamwe enyonyi, nyowe ndi enyonyi. Ruhanga n'omuti. Esi So mukazi mbwenu hati. waija kunjumira n'owangye, iwe? Ndi enyonyi. Wandeeba nyine amapapa. Hati. Okay, mbwenu hati. Hati Ruhanga waawe ou bakugambira, kandi osha tibakagira ngu ari buri hamwe. Tikwo bakugira? Yes. Hati shi owangye tariyo? Okay. Ku araarye omu muti omu, ahabw'enki atakugamba nkamuhurira? Nikyetaagisa ngu aze kwija? Ku ari aha, aije nawe nk'oku waija agambe. Kwonka nyowe tinkuza kubandabanda ngu ningyenda omu kereziya ninga nkahi ngu ninza kuronda Ruhanga. Ekyo Okay, kyebwe ki- mbwenu ekyo kiri mbwenu toine ahi wamutwire Eky'okubanza, omukazi? reka nkugambe. Tihaine ahi naamutwire nkamutwara owaabo naamureeta owaitu. Ahabw'enki noogira ngu tihaine ahi naamutwire? Nkamutwara omu maka nkamwombekyera, nkamutwaraho naamwore nkeeta abanyaruganda neeta abantu baashemererwa, baazina, baanywa, baataagurira, obutaka bwakuuka bwatengatenga. Okay. Nikyo ekyo. So Kwonka Ruhanga nkaba yaabaha abaana bangahi? Ruhanga, hati Ruhanga akaija kuraara n'omukazi wangye nk'oku yaaraire na Biikira Mariya? Ngu Ruhanga yaabaha abaana bangahi? Ngu agira ngu nyowe naamuha abaana bangahi? Nainga we yaampa abaana bangahi? Ok, mwahaana abaana bangahi? Ye, twahaana abaana bangahi? Abaana tibabarwa. Tokubara abaana omu Rwankore. Ekyo kirugeho ekyo. Buuza ekibuuzo ekindi. Kwonka, kwonka Mbwenu ekindi eki naakugambira, Eh. hati reka nkushoboorore ekintu eki. Eki ekintu ekya Ruhanga. Ahabw'okuba waakikuwa, waakiga, Mbwenu ekya waakihogotaho. Ruhanga kyo Aa, reka ota, ota, nkushoboorore. otakigamba ngu Aa, kirekye Ruhanga nga, kuba nga, nga. torikumubaasa Reka, nawe nawe kasi ari omu life okumubaasa eye ware, ori omu ku ware, bye. okumubaasa si waareeba ngu ninza kumugamba kubi? Eh, iwe okawa, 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 hati Eh. nyowe ni, nyowe e, e, nyowe e, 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 ekinku, ekinkureeba, ninteekateeka ngu Ruhanga Ogwo ow'okugamba, ku yaayahangire ensi n'eiguru, akahanga n'abantu, akabaheereza amagyezi, egyo niyo yaaba eri enyikiriza ya baatata. Baatata bakaba baikiriza ngu Ruhanga akahanga omuntu yaamuheereza amagyezi, reero ngu omuntu ayefeho. Kwonka ngu takuza kwija akareeba ngu waaza kugwa omu maizi akakukwata, ngu waaza kutunga butandu ya motoka akakukwata, ngu reero waaza kugira ki, hati obwe omuntu ngu kakuza kuba butandu ya motoka yaatafiire, ati Ruhanga yaanyemereraho. Hati shi abaafa Ruhanga yaabagira ata? Baaba bamukozire ki? Mbwenu reka tufunze puroguraamu, nindeeba obwire bwagira nibukyendeera. Ku Kwonka. ogamba akiina nimanya orihabya orugire ekiniga. Tukwe. Ku ogamba, ku ogamba Hati akiina. Eh. twenzire tureebeho omuringo ogu otwazamu hariho ekintu eki beeta leisure time, nimanya iwe nookeeta akarimi akakye. So iwe obwire bwawe bw'okuhuumuraho obutwaza ota? Oshemererwa ota? Ninkunda ninkunda kukora. O nani hati nka hati tokureeba na ndiyo ni nimpeereza nk'ebyenyanja ebyokurya, ninkora obutunda, nindeeberera ente, ni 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 nimboneza omwanya gw'abantu kushutamamu, ninshoma, ninyegyesa, hati obwe nibwo ndikushemererwa, okushoma. Okushoma nyekiro ahabw'okuba nimbyama shaaha mwenda nyijuka nyimuka shaaha 11. Hati ahagati nimba nimpandiika, nimpandiika ebitabo ahagati ya shaaha shaaha nk'ina, shaaha ibiri na na shaaha ina nimba ntaine magyezi g'okushoma gye ninga ebintu kutaahamu. Okuruga shaaha itaano n'ekicweka okuhika shaaha mwenda Obwo omutwe gwangye gwona niguba nigukora guti nk'eshaaha. Kwonka ninkunda, ninkunda, ninkunda oku, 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 okugira ebi naakozesa emikono. Mbwenu ebi tata yaabaire naakora byona ninkunda kuba ndi nk'omu rutookye ninteera enkonya, ndi nka, ndiyo nimpinga nk'obutunda, nooreeba aho amahambira agu mpingire aho niinyenda kuteekamu obutunguru, mpingire nk'amahambira g'ebitakuri. Naaba nyine ekintu eki nkwombeka, ebyo nibyo bintu bi nkukunda. Ninkunda ninkunda oku kandi ninkunda ninkunda ekintu ekigumire. Naaba ntaine ekintu ekigumire ekinshobeire, nimba nimba ntari gye. Nimba niinyenda nk'ekintu kigumire, nimba niinyenda nk'ekintu eki naakwetondeka aha nkagira nti mbwenu eki nkikore nta? Nimbaasa kuruga nkaha Nindeeba nka ka tugire baaba nibaguza nk'eishomero, nibariguza biriyoni nk'emwe ntaziine, nindigura ninshashuraho nka miriyoni nk'abiri. Reero nimba niinyenda ngu ngyende nze kuronda kye miriyoni rwenda na kinaana. Hati obwe obwe mbwenu obwe nibwe ndikuba ndi hanu. Omutwe gwangye niguraara niguteekateeka guza oku, guza oku, guza oku, gureebe eki, guza oku, guza oku, obwe nibwo ndiku kwonka naaba ntaine ekintu ekiku ekikumpika, nimba ntashemereirwe. Kwonka kurugiirira oku wangambira nindeeba oyeyiniire ebintu byawe n'obusente bwawe noosha. Kwonka obwire bwahwire omu bu baabaire baatandika kugamba abu gavumenti erikwenda kutamu sente. Naiwe bakakugambaho ni kwonka naiwe okeegyerana n'aha TV okaba noogamba. Esente ezo iwe already ori okay ahabw'enki? Hati okay tinkukimanya omu Runyankore manya. Ori gye, ebintu ebi oine nibikubaisaho waagira ngu iwe oine amaani gaawe ahabw'enki waabaire nooyenda ngu naiwe gavumenti omu bantu abu eraatemu sente ngu naiwe ekutemu sente? Nyowe ti nyowe ti ti nka eki ku waaba waahuriire ninshoboorora, nkashoboorora ngu kampuni ezaabaire ziri aha rupapura oru twahandiikire zikaba ziri kampuni ezagizire emitawaana kandi egyo emitawaana emingi ekareetwa gavumenti. Nahabwekyo ezimwe zikaba nizenda gavumenti eziyambe, ezimwe zikaba ziri ez'okugira ngu gavumenti niiwe waatureeteire akatabanguko aka nahabwekyo oshemereire kwija okatuyamba. Ezimwe zikaba ziri omu banka, banka erikuza kuziguza. Omu kampuni eyangye eyagiiremu ekaba eri TV Africa. Ekaba etaine ibanja rya banka. Kandi tinkuhamya ngu okareebaho esente ez'okugira ngu TV Africa neebanzibwa esente ezo ngu gavumenti egiheereze esente. Ekaba neegira ngu gavumenti ku yaareetsire puroguraamu nainga shi entebeekanisa eya digital migration, Itwe tukaba tukozeise esente tweyombekiire omurongooti, tukaba tuguzire turanzimiita, tukaba tukozire ki? Hati iwe waruga aha wayeshariramu oti mbwenu TV zoona zikinge reero muruge aha bintu ebi mwine muze kukozesa ebintu by'omuntu ondiijo. Eryo eibanja niiwe orikuba orireetsire n'ahabw'ekyo orishashure. Okay. Kare ka tuze aha kintu ekindi. Waagamba ngu obu waabaire okiri muto okaba nookunda ebintu by'okweshongora. Munonga. Omu magara gaawe ni nka kyeshongoro ki kimwe ekikushemeza munonga eki orikwenda tukuteerere n'okukuteerera? Kimwe, omu mutwe gwangye nyine ebyeshongoro nka rukumi. Nibikiramu na rukumi. Nimbaasa kutandika kweshongora ekyeshongoro ekyeshongoro nka hati kitaku kitaku bitakushushana. Ngume nimpindura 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 buhike nyenkyakare eshaaha nk'ezi. Kandi nkuhindura ebyeshongoro. Wahurira nyabo? So mbwenu kare ka ndeebe, ka nkweshongore ebyeshongoro bishatu. Nsero mwakiisikore, mwakiisikore, esano zikaraara engungwa, wagyenda otandabireho, esano zikaraara engungwa, ka mbigambe mikaro ekabwigoza embwa, wagyenda otandabireho, emikaro ekabwigoza embwa, omwana waitu obwo omukazi yaahema iba. Wagyenda otandabireho, eh reeba naija, eh reeba naija ruteeza enkuba ekijamba, gyenda otandabireho, eh iya eh ngu reeba omukazi munafu nakaate, munafu nakaate k'omugambira okuhinga zaara, gyenda otandabireho okimugambira okuhinga zaara, kambigambe okimugambira okuteeka shwara, gyenda otandabireho. Ekyo ekyo. Ekyo ni kimwe. Otandibata, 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 otandibata ma, otandibata, mm, otandibata nange, otandibata, mm, otandibata nkwine, otandibata, mm, otandibata, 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 otandibata ndi munywani wa Nturegye, mm, otandibata ndi munywani wa Nturegye, mm, Eky'okusembayo. Nkaba nindiga Kyandago kuziika omwo, nkaba nindiga Kyandago kuziika omwo, Owafiire ni sente yangye Rubaata, owafiire ni sente yangye Rubaata. Tekaho marumi rukundo mwo Tekaho marumi rukundo mwo Honasi ogu nakweshongwire ntyo eh ogu mwishiki ou wanombuuza yahurira akaraka kangye kakanyonza you know hoona we akagumire aho ashutamire aha kitebe eh. Nkora jugeza yanga oije ngire kasha Nkora jugeza yanga oije ngire kasha Mwana kasha k'omukwato ngire kasha Akabujo bekwatiriire oije ngire kasha Mpora mpora ruganiira ngire kasha Mpora mpora nigo magingo Oije ngire kasha Enshogyera tingikwimire oije ngire kasha Ka ngibikiire ruyomba oije ngire kasha Ruyomba rwabatabiire Oije ngire kasha, Ou aboojo bekwatiriire. Oije ngire kasha, Abo ba kanyanya batahunga. Zongire kasha batakyekye na myambi Zongire kasha kyangye nyetemba omuringwa Gire kasha ngu omugufu nagiraramira Zongire kasha ku oraabe noyenda omuringwa Zongire kasha ngu otembe kyangye nyomu mutwe Zongire kasha kyangye nyomu mutwe oshange ekyengimba nayoga Zongire kasha. Aha mbwenu hati ebyo reka tubirugyeho kwonka turikuhendera puroguramu. Abantu abagumireho nibakureeba ebiro ebi byombi. Abantu niinyenda kubagambira ngu Africa eine abantu baingi abatakugyendeza. Ensi hati ahi ziri, ziriyo nizeteekateeka n'ezimwe ezatwire ekicweka kihango kya Africa kukigaruza omu buhuuku. Russia, China nizenda kwegarukiza ebi America yazaakire. America nenda kutwara ensi yoona. Orwo orutaro ruriyo nirwija kandi ruhango. Kandi abantu abaingi nibateekateekyera amatsiko ag'okwegarizaho omu bugaiga bagaine omuri gavumenti. Kwonka gavumenti terikubaasa kugaigahaza muntu. Omuntu we aine okwegaigahaza. Ekindi, niinyenda beehare etawuni kandi beehare amashomero. Amashomero ganyunyusire abantu. Hati niinyenda ngu eishomero ku riratware omwana waawe ribe niryo ryamushashura. Noobaasa ota kukwata abaana, abaana abatsigazi emburakareju nainga abaishiki nka 500 okabateeka omu ishomero bokurya, bokunywa, bokugira ki reero bakagaruka omuka bakaguza n'ekibanja. Eryo ishomero bakaabaire nibakora, bakaabaire nibahinga, bakaabaire nibajoora reero bakora sente omu bihingwa byabo nainga omu bintu ebi barikwekorera reero eishomero riheereza omwana azitwara n'omuka owaabo omu mwanya gw'okuza owaabo akaihayo esente ngu azitware omu ishomero. Obwire bw'amashomero ag'okunyunyuuta abazaire ngu baguze embuzi baguze ente obwo buriyo nibuhwaho kandi abo abarikuteekateekyera omu ba diguri ebyo ebya diguri omu nsi enyingi byona bihwireho tihaine arikwenda kumanya hati nibenda kumanya ekintu eky'okwekorera eki waakukwata omu ngaro okanaga aha bigyere. N'obu oraba otakiikiriza kwonka kasita naakikugambira. Waahendera ori omu nsi ei barikweta bata egi? Kaaro karungi. Kyonka teine kyanga, teine ki, ahakuba kaaro karungi ni mpango nkore yoona ni kaaro karungi. Iwe ori aha puroguraamu, ogwe niwe ogwe Omwami Kaihura Nkuba, kandi ebigambo bye tindikwenda kugira eki naagarukamu. Nimpamya ngu waabyehurira kandi noija kweshariramu nk'omuntu. Ahandi naaba ndi Betty Komujuni, naanye ni Emmanuel Mucunguzi na Gerard Katusabe, mwebare ahabw'okugumaho, puroguraamu reeba ahindugire yaaba neetukibwaho Barya Hardware. Ebahindugire yaaba neekuhikibwaho Kakoba Institute Rutagarama. Ku oraabe omazire siniya ya kana nari ya mukaaga, reeta makisi oyetungire omwanya ogw'okushomera Rutagarama. N'aba barya Stint Hardware. Omushuubuzi, Niiwe orikwombeka, yegurire ebintu by'omutindo gw'ahaiguru twombekye ebirikuhangaara nk'ebi.